na avela, vier, drei, zwei, ja. Okej, em sa soske ka počmina. Šaj li te počmina hari po hari ili? Šaj, šaj. Koj isi okori kako, phanden udar? Samo nešto. Ja, phanden udar. Posle ka, koj ka sar ka avel, neka phandel udar, ne? Soske sekogaš mukhaja phravdo udar. Počminaja. Avdive Suratul Nisa, Nisa, ja, Suratul Nisa, 19-to, 20-to, 21-to ajeti, inšallah, tu lo nasipi ka čitina, hem ka obrazložina, tefsiri ka kera, ka obrazložina. Akala trin ajetija te uspingjem avdive, soske isi amen javer da buti avdive. Ka dikha harica pokratko te beša ko obrazloženie. Zaten o ajetija tane but jasna, ama isi dosta hukmija, isi dosta hukmija kova trebela akatar te la baši pouka amenge ko nikjahi ili pa ko romnja. Suretul Nisa, 19-to ajeti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende neka arakhel, inšallah. Ja Rabbi, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka čitina, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka haljova, hem ker amen odolendar koj o Kur'ani ki praksa pravilno ka ana. Džemati muslimin, šukaralen ki amari programa, ko amaro proekti anavkerdo čitingjan li o Kur'ani, hari po hari, avaja ko 11-to masek, to jest novembar, kova približinaja amen otprilika trin berš sar so keraja akaja programa, ili pa trin berš sar so keraja akava proekti čitingjan li o Kur'ani. Hem restem ko Suratun Nisa, 19-to ajeti, amare phrala ili amare phenja so pratinena amen taro socijalna mreže, šaj te khuven ili te phraven pire Kur'anja ko Suratun Nisa, strana 80-to ili 81-to, šaj te dikha? Den ma te dikha taro 80-to. 80-to strana, taro Besim Korkut, kas isi o bosanska Kur'anja, Besim Korkut, neka phravel 80-to strana ili 81-to strana. 80. 80-to, 80-to strana, eke odote ka arakhlovel jekh brojka 19, em amen momentalno ki odoja brojka arakhlovaja. Znači, ko odoja sura, ko odova broj tari odoja sura, ili pa ki odoja strana arakhlovaja. Uslovno sar svako puti so vakergjem, uslovno i akava Kur'ani barabar amen sar tumen da te čitinen. Za ma te zadržina amen but, soske nane amen but vreme, šaj odma te počmina te dikha bosansko so amenge akava Kur'ani vakerela o Besim Korkut. Odma čitinaja, te dikha o Besim Korkut, pa posle ka čitina germansko, pa posle romane, em odma o tefsiri leskoro. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, zabranjuje vam se da žene kao stvari nasleđujete preko volje njihove i da im teškoće pričinjavate, sa namjerom da nešto od onoga što ste im darovali prisvojite, osim ako budu očito zgriješile. Sa njima lijepo živite, a ako prema njima odvratnost osjetite, moguće je da baš u onome prema čemu odvratnost osjećate, Allah veliko dobro dao. Sadakallah. Aha, a jekh puti bosansko? Germansko. Germansko, ja. Ja, šaj. Bismillah. O ihr, die ihr glaubt, Euch ist nicht erlaubt, Frauen gegen ihren Willen zu beerben. Und hindert sie nicht, akana ki zagrada, an der Verheiratung mit einem anderen, um einen Teil von ihnen zu nehmen, was ihr ihnen als Brautgabe gabt. Es sei denn, sie hätten offenkundig Hurerei begangen. Verkehrt gütig mit ihnen, und wenn ihr Abscheu gegen sie empfindet, empfindet ihr vielleicht Abscheu gegen etwas, in das Allah reiches Gut gelegt hat. Ja. Eke agjaar, o 19-to ajeti, ko romano prevod agjaar bi zvučinela: O tumen koj pakjana, e džuvlen bizo lengeri volja sar mirazi, sar nasledstvo te len zabraninela pe tumenge. Jani e džuvlen sar nasledstvo te len zabraninela pe tumenge. Ma opterećinen len odoleja so tumen lenge dingen. Jani odoleja so tumen dingen jekh delo taro tumaro, jekh delo taro barvalipe. Jani akate kerela pe lafi taro mehr, bravo. Te šaj lendar te osvojinen. Jani o mehri lendar te len em te osvojinen. Osven te ola fuhuši kerge. Jani fuhuši kerge. Tegani odova i javer. Ja, odote na džanav so vakerela ko Besim Korkut, osven ola greške, grešinge, ama ko smisol fuhuši, ladžutni buti kerge. Samo greške. Preljuba. A, zina, ja, tamam, jekh taro odola tani preljuba, zina i ret, ret javer, ama fuhušluko tano ladžutni buti ili buti kova nemoral, bravo, nemoral. Osven ola nemoral, jani fuhuši te kerge. Tegani odova i javer. Toga nešto javer. Živinen lencar šukar, naredinela o Allah. Živinen lencar šukar. Te tumen lendar na hošlandinena, jani hošlanibe, džanea so te tumen lendar, znači, neprijatno tumenge više, jani neprijatna dikhena len. Džanen kaj o Allah šaj tumenge ko odova so i neprijatno šukaripe arakhela ili pa šukaripe isi ko odova. Na, nekogaš ko nešto na sviđinela pe tumenge, ko odova so na sviđinela pe tumenge, nekogaš šukaripe isi. Odole, odova potvrdinela amenge o Allah ko Suratul Nisa, 19-to ajeti. E akana. O Allah obratinela pe kaske, ja ejjuhellezine amenu. E tumen koj pakjana, jani e vernikonge. So, akana ka vakerel nešto so ko arapsko mentaliteti, ki arapsko tradicija vremendan postojnela sine, ili pa ko lengoro adeti, ko lengeri kultura, postojnela sine so, te o rom mulo, tegani avtomatski šaj sine e džuvlja da, to jest e romnja da leskere te nasledinen. Nasledinen, džanena soj? Jani sar jekh barvalipe la da te len la. Erben te kerel pe. Ha, te nasledinel pe. Sar so nasledinela pe o barvalipe e muleskoro, agjaar da koj sar so mangela sine, šaj te vakerel mange perela leskeri romni, hem šaj e romnja te lel la. Jani sar, sar, pral te lel e romnja. Ja, phralalen, ma džan akana po phrala, ma džan ko odova. Jani kerela pe lafi taro nasledstvo. Nasledstvo, džanena li ko savo smisol nasledstvo? Jani e romnja dikhena la sine, te setinena tumen angleder duj trin dersija so vakergjum, sar šeja. Sar šeja dikhena sine. Jekh šej kova šaj te nasledinel pe. Ha. Jekh, ja, jekh šej so šaj te nasledinel pe. Sviđinela pe tuke odova šej, te vakergjan akava mange perela ili pa akava šaj me te lav le, tegani e romnja da agjaar šaj te lel pe. Ko arapsko kultura, ki arapsko civilizacija akava postojinela sine. Interesantno nešto, ako postojinela sine, ama den denes na, nisar odola adetija, odola kulture lendar na čistinge pe, jani ko nesave gava den denes da akava postojinela, iako svakodnevno čitinena o Kurani. So postojinela, jani te mulo rom, avtomatski e romnja lela la o phral ili pa lela la nekoj javer, so mislinela soske leske sledujnela odova sar nasledstvo. Jani sar šej dikhena sine. I dikhen o Allah dželle šanuhu, za lengeri kultura, lengeri civilizacija akate te čhinavel, i te vakerel tumari kultura, tumari civilizacija nane ko dini, tumari kultura, tumari civilizacija nane islami. A islami o Kurani tano. Od akana so tumen odova, tumen ko tumare adetija sine, akana ka čhinaven. Esbabu nuzul tano akava. Ibn Abbas o akava ka arakhen. Te čitine o tefsiri taro Ibn Abbas, akava ka arakhen. So, da nasledinena sine e romnjen okolengere koj nakhela sine lengere roma i dunjaja. Nasledinena sine sar šeja, sar jekh barvalipe. O kher sar so odvojinena sine pralenge, agjaar lengere romnja da odvojinena sine, i agjaar avela sine te keren. Eke o Allah dželle šanuhu akale lengere adeteske zabrana dela. Haramluko dela. O Allah, o tumen koj pakjana. Akana, dikhen, interesantno počminela nešto akava ajeti. Phralalen, o arabizam i nešto javer, kultura, civilizacija i nešto javer, okola koj pakjana i nešto javer. O dini tano nešto javer. Soske ki arapsko kultura akana na odnesinela pe sa Arapenge. Kaske? Okova koj ikerela o dini. Okova koj pakjala ko Allah. Ota akana tumen odoja kultura, odova adeti, so sine tumen maškar tumende, me tumenge akava adeti zabraninava. So e romnja te nasledinen. A, sine romnja so na mangena, so uopšto asavko nešto na mangena, ama eke zoreja lela sine e romnja leske. Soske dikhena la sine sar jekh šej, sar jekh barvalipe jekhe manušeskoro. Jani, akava barvalipe, akava vrda sviđinela pe mange, i lela le nekoj akava vrda. Palo miro meribe, lela le. Jani, so kerela, nasledinela man. Eke agjaar e romnjen o Arapija dikhena sine. Ko odova vakti. Ko odova vakti. Ama otked avela akava ajeti, o Allah zabraninela lenge, jani tumari kultura, tumaro adeti, ma mešinen e Kurane. Inšallah halinen o. Ja. Te isi tumen asavki kultura i nešto javer, te isi tumen tradicija i odova javer, ama te tumen sien muslimanja, akaja civilizacija, akaja kultura, akava adeti, ka ciden tumentar. Manglan nešto. Dozvolime te lel pe, ama samo. Adžikeri, na khuvgjem panda, phralalen, ma sigjaren o ajeti, pošto početok. Te kana tu sa vakirjan, zabranini. Zabraninela tumenge asavko nešto te keren. Jani soj, zabraninela tumenge asavko soj te nasledinen e romnja. Zabraninela, bez razlika dali mangela ili na mangela, nasledstvo na sminela te ovel tumenge. Halinen ma. Jani sar šej, sar jekh šej, sar jekh barvalipe, na sminela te ovel tumen. Akate vakerela, o tumen koj pakjana e džuvlen bizi lengeri volja, ja, len isi len volja. Akana avela nekoj tari familija, so jekh taro phare ajetija ka avela amenge 23 ili dva, sar trebela amen, kas amen trebela te prandinkera ili pa kas, sminaja kas te prandinkera, eke odova adeti, odova ajeti, amari adeti, amare kulture ka uništinela. Odova ajeti. Ha. 23 mislinava. Kova ajeti? 23 li avela? حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وبنات الأخ. Jani, akava, sa akava ka avel. E akana, koj sminela te lel odole romnja, ko 23, palo trin ajetija ka objasninela amenge. Odole romnja šaj te lel odola grupe so ka amen ka vakera len, ama poduslovno te i romni odova mangla. Ama na sar jekh nasledstvo te len e romnja, na sar jekh mali te len la. Halinen ma, nego li nikjahi ka keren laja. Nikjahi ka len, em jekh sar slobodno romni, sar jekh slobodno džuvli ka dikhen la. Akala ajetija siklinem ko Suretul Bekare, otked ka nakhel o iddeti, sa odova nakhavgjem. Setinena tumen, a? 234. Jani ednostavno da gelan, lelan e romnja, našti. Jani isi odova iddeti te adžikerel pe da. Halinen ma. Akava ajeti avela so i tradicija e Arapengeri te uništinel. Phralalen, jekh but interesantno lafi vakerava tumenge, te halinen ma. Tradicija i javer, dini i javer, religija i javer. Odoleske da o Allah dželle šanuhu akale ajeteja so kerela, uništinela lengeri tradicija. Uništinela lengeri tradicija, vakerela, šunen, tumare tradicije dini ma bikinen, religija ma bikinen. Te sien tumen ko Kurani, tegani o Kurani tumenge dini ka anel. Tumaro adeti, tumari tradicija dini nane te anel. Akava, okova puti pišingjum ko jekh citati. Koj halilo, halilo. Koj na halilo, inšallah, palo trin berš, palo pandž berš, ka halil. Te tumen čitinena o Kur'ani, hem meninena tumen salde ko nadvorešno izgled. Meninena salde tumaro nadvorešno izgled. Tegani tumen arabizirinkergen tumen. Tumen arabizirinkergen tumen. Ama te tumen čitinena Kur'ani, hem o Kur'ani meninela tumaro ahlako, tumaro moral, tumaro ponašaj. Ha, tumaro ponašaj. Te meninela, tegani tumen islamizirinkergen tumen. Tegani muslimanja ulen. Inšallah, halilen man. Čitindor Kur'ani, em arapsko tradicija praktikuindor, na sian muslimani. Na sian muslimani. Čitindor Kur'ani, e Kur'aneskoro ahlako te lilan, tegani sian tu muslimani. Inšallah, eke akava. Akava ajeti na 100% akava razjasnela amenge. Jani sar jekh svetlost ki temnina bičhalela. Sar jekh svetlost ki jekh temnina. So, tumen dži akana adava adeti kergen, tumen odova nacionalno, ko nacionalizam, tumari nacionalno dikhibe sine, ko tumaro adeti, ki tumari tradicija sine, oto avdive nane te ovel. I odova me sar dini, sar religija zabraninava tumenge. Adava te keren. E romnjen te len len sar nasledstvo. Jani tumare romnjen, nego li o romnja taro odola so nakle i dunjaja. Jani naklo me praleskiri romni, me sar nasledstvo, nakli na džanava kaskiri romni, me sar nasledstvo te džav te lav la. Sar jekh mali, sar jekh barvalipe, sar jekh šej. Akava angleder trin dersi vakergjum. E romnja, o romnja, o Arapja dikhena sine sar jekh šeja. Šej. Ked na trebela frdena, ked trebela uravena. Ha, asavko nešto. Eke o Allah adava tumenge zabraninela. Znači, o tumen koj pakjana, e džuvlen bizo lengeri volja, sar mirazi, sar nasledstvo te len, zabraninela pe tumenge. Ama te isi volja odote taro džuvlja. Znači, volja odote, hem uslovi soj? Oslobođena volja. Na, na. Volja, uslovi soj pande? I džuvli dali perela, dali sminela te prandinel pe le. Ola lena sine pe makien. A, jar, akana ka ava 23. ajet odova, phralalen. Lena sine pe makien, lena. Znači, hari po hari ka ava dži odote, akana. Koj e romni, kas šaj te lel le, kaske sledujnela te lel le. I akana amen akava ajeti ked ka čitina, bute romani kultura, romani civilizacija, romano mentaliteti ka uniština. Izvininen agjaar. Ka uniština, i šaj ka vakeren, pa o Kurani agjaar mangela tumende. Aha, muslimani te sian agjaar, so te kera. Inšallah, ka ava 23. ajet. Džanena so ka avel o ajeti otprilika, a? Koj tumenge zabranimo, koj tumenge dozvolimo te len. I so vakerela, ma opterećinen len odoleja so tumen lenge dingen taro barvalipe, te šaj lendar te osvojinen. Jani ma opterećinen e romnjen. So te len lendar o mehri. Akate o mehri, kerela pe lafi taro mehri. Ma len taro romnja o mehri. Sar nasledstvo, ale li lela taro mehri, gotovo, nema ništo. Ili pa o rom lela, bizo ništo, lela o mehri. Amen akava ko svako nikjahi, me sar hodža Imer, ko svako nikjahi akava vakerava. Inšallah, haljovena man. Kobor berš, 17 berš akate hodžaluko kerava. 17 berš kobor nikjahija kergjum, akava vakergjum. Te setinena tu. So vakergjum? O mehri e romnjake perela ko 100%, jani lakoro tano. Osven, ked umur šaj te lel o mehri tari romni? Te, sos? Ked o mehri iranela pe muršeske? So, osven te ola fuhuši kerge. 17 berš akava tumenge ko nikjahi vakerava. Bekara 229. Ja, Bekara 229, pa anda pošužo nešto vakerela. Te tumen kergen salde nikjahi, ka len taro tumare romnja ekvaš Mehri. A te khuvgjen ko gerde kolaja, tegani celo mehri lakoro tano. Nae tu pravo. Već te khuvgjan ko gerdeko, o mehri lakoro tano. Ama te na khuvgjan ko gerdeko, samo lafija phanlen, tegani soske phanlen o lafija, ekvaš mehri lake, ekvaš isi tu pravo. Na celo te irane. Dikhen, samo lafi so kergjen, ekvaš. A te khuvgjan ko gerdeko, tegani celo mehri lake. Eke, o Allah dželle šanuhu, znači, akate so vakerela, uslovi o mehri e muršeske šaj te iranel pe salde ki jekh, to jest ki duj situacije, ko dersi ame tumenge vakergjum, jekh taro odoja situacija soj tani, fuhuši te kergja. Jani nešto ladžavo te kergja. Fuhuši, amende ko prevod, so vakeraja fuhuši ko prevod? Amaro narodno, zina, preljuba. Jani i džuvli geli, kergja. Verletzung auch. Ja. Ama dobro, akana ma te dža kola profesionalna prevodija, soske o narodo preku o internet na haljovena amen. Te dža ko odova narodno prevod e Kuraneskoro. Narodno prevod, so vakerela, narodno prevod, zina, jani preljuba. Te kergja, tegani, phralalen, o mehri tumen šaj te iranen, to jest te len latar celosno. Ama te na kergja ništo, salde mangea te muke, potele 20, 21. ajet, odova amenge ka obrazložinel. Jani, so vakerela, salde te kergja fuhuši, tegani o mehri šaj. Ama, agjaar khuvgja tuke taro kefi, mukja e romnja, em džaja latar lea o mehri, Allah vakerela, asavko nešto ma keren, ma povredinen e romnjen. A, asavko nešto vakerela. Ma povredinen len. I akana panda jekh naredba naredinela. Živinen lencar šukar. Soske o Allah akate, te čitinen o Zemahšeri, te čitinen o tefsiri taro Zemahšeri, te čitinen Bajrak tar Bajrakla, te čitinen Fahrudin ar-Razi, te čitinen akala tefsirija. Soske o Allah vakerela o lafi, živinen lencar šukar, palem i kultura e Arapengeri uništinela. O Allah. Soske ola pe romnjencar na dživdinena sine šukar. Soske ola e romnjen dikhena sine sar šeja. Soske ola e romnjen, ma te vakerav sar so dikhena sine. Jani lencar šukar na živinela pe, jani romni kereske. Romni salde te strasti upral late te. Odoleske. I Allah vakerela, pazinen, živinen lencar šukar. Soske o Allah akate te vakerel, živinen lencar šukar? Na živinđeli šukar. Na živinđeli akala šukar. Sar o Allah, znači na živinđe čače ola šukar pe romnjencar. Ja akate vakerela, živinen lencar šukar. Na ken lencar šukar. To jest, na ken lencar šukar. Ola i tumare romnja. Suretul Bekare so vakerela? 106, tumen tumare šeja. Tumen sien lengere šeja, ola tane tumenge tumare šeja. 187, ja. A, ola tumen uravena, tumen len ka uraven. Živinen lencar šukar, ko Zemahšeri i ko javer da, ko duj načinija značinela. Avdive soske akava podobringja pe, i akana o modernistija, o moderna tefsirija, akava obrazložinena len ko murša da. Vakerindor e džuvlenge da. O džuvljalen, tumen da tumare romensar živinen šukar. Na samo o Roma, nego o romnja da te živinen e romencar šukar. Soske isi romni so na dživdinela e romea šukar. Znači, avdive uštilo lengoro stepeni, isto sar o murš, ola da kerena odova so o murš kerela sine angleder 1400 godini. E akana o Zemahšeri, o Bajraktar Bajrakli, akate, ili o Fahrudin Razi, akate vakerela sar so odnesinela pe muršenge, agjaar odnesinela pe e džuvlenge da. Akala ajetija vakerela na dikhena pe ednostranično. Ednopolno te vakera. Taro jekh pol, salde muršenge. Ne, ne, asavke ajetija ked čitinena, zamolinena amen o mufesirija te razmislina, znači, taro dujstranično. Znači, empati ima ka keren akale ajetenca. Jani, agjaar, pišingja akana muršenge, o murša mangle, na mangle, mora te dživdinen e romnjensar šukar, a o romnja e muršensar šaj ka živinen, Znači, šaj te len isključenija akate. Tumen ka oven šukar, amen so ka keren. Ja. Akala mufesirija vakerge, nane amen vreme, ma te veša but ki akaja tematika. Ama halilen ma so mangava te vakera. Te tumen lendar na hošlandinena. Na hošlandinena, sar prevedingja? Te na sen zufrieden. Na, na. Ako prema njima odvratnost. Ako i tumenge obratno. Ne, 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 ni obratno. Nane, nane. Akate o lafi, te tumen lendar na, te tumen len dikhena len sar neprijatno, nekoga, jani, odvratno, više, sar te vakerav, na. Nezadovoljno. Nezadovoljno. Džanen kaj o Allah, akana so vakerela akate, pazinen, ked sine lenge neprijatna, ola više len sar, sar te vakerav. Čhinavena sine skroz o kontaktija, ama sine palem so voopšto ni na mukena len sine, ikerena len sine kere sar, maltretirena sine, dodeka na biknena, akana o ajeti 20-ti ka ovel, dodeka na lena la taro mehri, javere, tegani so kerena sine, interesantno. Tegani o Rom, znači, o Rom šaj sine te prandinkerel pe romnja. Pe čhave da. Ja, ja. Te prandinkerel pe romnja. Znači, me više latar na hošlandinava, isi javer, isi li nekoj so mangela akale romnja, i ka pojavinel pe nekoj i tegani za mehreske biknela la sine. Ha, ha. Akava sine, ko Arapi. Den denes da isi, phralalen, akava ma čudinen tumen. Ko pazari. Akava isi, ko pazari. De, koja godina siem akana? 2018. A, 2018-ta, ko Irak, isi akava, den denes. Znači, isi, vallahi, sar so isi hajvan pazari, vallahi, ava tumenge so ovel, isi romnjengoro pazari. Te dža, te kine tuke romni. Znači, džuvli te kine, romni te kine, znači, robinka te. Ki Turska, 1000 euro. Granično prema i Sirija, ki Turska, ko jekh gav postojnela akava. Den denes, znači, avdive, 2018-ta li si, ki akaja civilizacija, ki akaja kultura, akava postojnela. So isi te čudina amen angle 1400 godini. Te avdive ki akaja, so vakeraja demokratija, ki akaja razvijeno menschliche Zivilisation, manušikani civilizacija. Te akava, den denes ko amare muslimanja postojnela, so arakhlja. Ja, 1400 godini čitinaja, ama nema nikako. Te tumen lendar na hošlandinena, znači lende so sine, na zadovolinena pe sine pe romnjendar, na sine zadovolna. A. O lafi hošlandinena i džala taro intimno odnos poviše, ne? Da, da, da. Ja, halinen ma. Na džala taro odova so na čistinela o kher. So na ikerela o kher. Te na sine zufrieden. Intimno odnos, ja, nane zadovolno taro intimno odnos, a, a. Akate neka džal tumari. Te na sine terni. Tegani, i Allah vakerela, adžikeren, ma sigjaren odma te muken la, ma sigjaren odma te biknen la, soske o 20-ti ajeti adava ka vakerela akana. Nego li džanen soske ko odova so tumen na hošlandinena, nekogaš šaj, odova so i tumenge neprijatno, so dikhela pe neprijatno, džan odote šaj te arakhen nekogaš šukaripe. Ko 216-ti ajet Suretul Bekare, akava pišinela. Nekogaš džanen soske ko odova šukaripe šaj te arakhen nešto so tumenge i lošno, a nekogaš ko lošno šaj te arakhen šukaripe. Odoleske sabari ke. Ha, odova te tumen na hošlandinena ko akava periodi, ama pazin, o Allah so vakerela, džanen kaj o Allah šaj tumenge ko odova so o Allah akate kerela uloga. Ha. Šaj ko odova so tumenge so i neprijatno, šukaripe ka arakhel. Jani ko akava periodi nane len šukar, momentalno na sien šukar, jekh berš, duj berš, a palo duj berš, agjaar šukar ovola, so tu vakere aman pošukar latar nane sine te arakhav. Verujnen, ma akava isi. Akava isi. Jani ko momenti, šaj nekoj tumenge ma te sviđinel pe, ili pa, ama pokasno, o Allah ka arakhel odote jekh redo. O Allah ka arakhel jekh redo, ama sar ka arakhel odova redo? Tumen te manglen odova redo. Te tumen na manglen, o Allah da odote redo nane te arakhel. Sistemi nane te arakhel tumenge. Eke odova. 20-ti ajet, ajde ma te čitina, ili te čitina bosanski, ili te dža direktno ko. Te čitina, hajde čitinen bosansko. 20, 21 ka čitina. Soske spojime tane. Bismillahirrahmanirrahim. Ako hoćete da jednu ženu pustite, a drugom se oženite, A, dikhena akana. Te manglen jekhe romnja te muken, e javeraja te prandinen tumen. I jednoj od njih ste dali mnogo blaga, ne oduzimajte ništa od toga. Zar da joj nasilno oduzmete? čineći očigledan grijeh. 21. Kako biste mogli i oduzeti to kad ste jedno s drugim živjeli i kad su one od vas čvrstu obavezu uzele. Znači, akava prodolžinela taro akava. Džanen kaj o Allah so tumen odolestar so na sien, so dikhena neprijatno, pokasno šaj te ovel tumenge prijatno. Znači, nešto te sviđinel pe tumenge. Ajde germanski, koj ka čitinel? Jekh. Bismillahirrahmanirrahim. Und wenn ihr eine Gattin gegen eine andere eintauschen wollt und ihr habt der einen ein Talent als Brautgabe gegeben, so nehmt nichts von ihm fort. Wollt ihr es etwa in Verleumdung und offenbarer Sünde fortnehmen? Also, čitin 20. Ich weiß. Und wie könnt ihr es fortnehmen, wo ihr einander bereits beiwohntet und sie mit euch einen festen Bund schlossen? Akana me o prevod, ama romane sar kergjum le. A te manglen jekhe romnjaja, a te manglen jekhe romnja te muken. Znači, e jekha te muken, a javereja te prandinen tumen, javereja te prandinen tumen. Hem jekhe lendar dingjan but barvalipa, jani mehri dingjan lake, but barvalipa. Taro dova barvalipa mali, taro dova barvalipe ma len ništo. Taro dova mehri ma len ništo. Te muklen tumen lencar, taro dova mehri ma len ništo. Allahu ekber. Ma len ništo. Osven, uprežala, osven fuhuši te kergja. Ha, palem kuvela odova osven, ha? Zarem mangena iftira kerindor, hem javno gunahi kerindor, mangena odova so dingja pe lake te len le. Isi akate esbabul nuzul. Sar šaj tumen lendar odova te len, znači sar šaj tumen o mehri lendar te len, ked tumenge jekh jekheja zaedno dživdingen, hem odova ola tumendar pare obaveze tumendar lile. Znači, jekh jekheja dživdingen, hem tumare pare obaveze ola olakšinge tumen, znači, lile tumendar. Ha, a kakova ko tefsiri? Agjaar čitindor pharo te haljovena ajeti. Ili? Na. Jasno ajeti, ama nane baš doborom sar so trebela te ovel te čitingem o tefsiri. O tefsiri te čitingem, akana ka avela amenge nešto javer. A te manglen jekhe romnja te muken. A javera te len. Dikhen. Znači, o islami akate vakerela, jekhe romnjaja te prandine tu, na dujencar. Znači, o islami mangela tumendar jekhe romnjaja te prandinen tumen. Na dujencar te dživdinen. A, akana čhingja tumari godi. A te jekha muklan, e dujto na li, javera lilan. Znači, vakerela te muklan, na te ikerela. Pa dujto romni, pa trito, pa štarto te ovel tu. Ha, ha. Sar ajeti ki kraj kaj i tumenge najšukari jekh, ma džan ko duj, trin, štar, ma džan, najšukari tumenge jekh. E akana o ajeti akate potvrdinela panda jekh puti nešto. Halilen ma, halilen li akava? Akava te ikale taro tefsiri trebela Zemahšeri te čitine. Te na čitingjan o Zemahšeri, nae te ikale akava tari, nae akava te primetine. A soske ki gramatika točno i te muke jekha, javera te le. A nae dujto, dujto. Te zadržine, ja. Te zadržine. A te manglen jekhe romnja te muken. Znači, te manglen te muken. Hem javera te prandinen tumen, javeraja te prandinen tumen, hem jekhe lendar olake, okolake so dingjan o mehri, odova barvalipe, taro odova barvalipe ma len ništo. Jani, te muklan odole prvone romnja, so na hošlandinea latar, znači, mukea la, tegani o mehri latar ma len. Muk, ikero. Muk lake o mehri. Muk lake o mehri. Osven zina te kergja. Ka le o mehri palo. Ama te na kergja zina, muk lake o mehri. Nikoj na zabraninela tuke ma te le. Ama o mehri nane da te le latar, nego ka muke. Ama ko Arapija sine lenge but pharo o mehri te muke. Ko Ramende but pharo, so Arape džiljan dur ko Arape. Ha, ko Roma i but pharo isto te muke. A, me dingjem doborom zlato. Iran mange o zlato. Doborom lire. O baba. Kingjum tuke, o baba, ko iran mange, em ka mukala. E Allah vakerela, na. Dikhen. Ko Arapija da postojnela sine baba hako. Sar avdive so postojnela amende. Ko Arapija da postojnela sine. Ama keda alo akava ajeti taro mehri, taro odova dive, o baba hako čhingjola, mehri avela. Jani e džuvljake dela pe mehri. Nane više baba hako. E dadeske nane. Ki tumari kultura te sine odova, od avdive čhinavava tumari kultura, islameskiri kultura me tumenge dava. Halinen ma, halinen ma. Eke amen te siem muslimanja, amen baba hako nane te la, nego mehri ka da. Te siem muslimanja. Soske baba hako te laja, tegani vodinaja džahilengeri kultura. Jani džahilengoro dini vodinaja. Len da sine len dini, džahilsko dini sine. Ko džahilsko dini so sine, te lel baba hako, te biknel pe čija. Te lel baba hako. Ama keda avela akala ajetija taro mehri, vakerela odova baba hako ka čhinaven, mehri ka den. Soske o mehri akana ka učvrstinel akana o brako. Allaheskeri godi. Allaheskeri logika. Tani akaja. So ekonomsko situacija te phandel tumaro brako. But Početak, počinje. A, phralalen, te džanen akaja situacija. Te, džana akana, dinjala baba hako mukela. Džanen li kobor brakoja na mukena pe sebepi za ekonomsko situacija? E, javno vaćera, pa eto. A, valla, džangla akava, akava džangla, valla. Ja gela akate, akana so ka kera, ka zacvrstina tumaro brako, akala brakoja ma te muken pe. Ma te muken pe, nego te ikeren pe. Akala tane ajetija, phralalen, ova e Allahov din. Akava nane adetija romane, albanska, čhibane, bosanska, arapska adetija. Akava e Allaheskoro adeti. Akava mangava te. Tumen o hodže so šungen dži akana, sa šungen nesave adetija. Arapeskoro adeti, bosanceskoro adeti, čhibaneskoro adeti, to jest albancengoro, na džanava kaskoro, koraengoro adeti lile. Phralalen, muken odola adetija, Allaheskoro adetija akana ka. Te sian muslimani, Allahe isi le adeti. Na tiri kulturakoro adeti. I akana so kerela? E mehre, me ka zacvrstinav tumaro brako. Ama te muklen la. Kova šaj de, tegani mukhen lake o mehri, em džale okola. Soske, so kerena sine akala Arapija? Na hošlandinela pe latar, biknela la. Biknela la. Ikalela, i vakerela ja. Isi jekh romni so trebela te phrandinel pe. Den ma lake mehri, den ma lake baba hakoli sar ka keren, len la. Biknela la. Allah kova zabrani. Da, da. Asavko nešto ma keren. O mehri. Mukhen lake, mukhen la, čan len e dujtona, e dujtonake isto den. Pale mehri den. Pale mukla, pale mukla. Pale mukla, palem le aver. Palem de mehri. Ama šunen akana. Tamam, amen ule muslimanja. Ama but pharo amenge o mehri te mukha. So kerge o Arapija? So kerge o muslimanja? Palem jekh godi, manušikani godi, akava arakhela. Palem jekh sistemi. Jekh sistemi arakhla. So zina čhigja lake. Jani iftira upral late čhigja lake. Soske upre dikhen o ajeti vakerela. O mehri šaj te len, osven oj fuhuši te kergja. Jani zina te kergja, o mehri šaj latar te len. I ajeti vakerela. Dikhen. Zarem mangena iftira kerindor? Mangena, zarem tumen mangena asavke da haramija te keren? Save haramija? Zarem mangena iftira kerindor hem javno gjunahi. Znači, katane javno, jani pobaro gjunahi, akalestar nane. Soj iftira te čhive. Mangea te le latar, a jani mangea odova mehri latar te le? O rom džala sine, iftira čhivela sine, iako na dikhlja, iako na džanava so kine. Iftira, akaja romni zina kergja, akana štom kergja zina, ka anen štar svedokoja, ili na džanava so ka arakhel, i ka vakerel akana o mehri irane. Iftiraja o mehri iranena sine. Pretinena sine lenge. Ha? Ili ka den o mehri, ili ka čhiva tumenge iftira. Iftira, ja. I ola dena sine dobrovoljno iftira palal. Phralalen, akava sine, o nešto akava džanela, vakergja amenge da isto. Akava den denes slučinela pe ko muslimanska phuvja. Ko den denes ko muslimanska phuvja, ko Afganistan akava slučinela pe. Jekh romni nasvali geli ko jekh hodža. O hodža zaten čhigja lake jak. Čhigja lake jak. Mangela laja intimno odnos te ovel la. I vakerela, ja mansar ka ovel tu intimno odnos, ja akana ka ikljovav avrijal, ka vakerav tuke soske tu mangea mansar. Aman, aman, ne, zorle intimno odnos, ja. Togaš pa, phralalen, den denes, e muršeskoro lafi, odote ko muslimanska, ko Afganistan, ko Pakistan, ko, ja, murš so ka vakerel, i džuvli na šunela pe so kerela lafi. Den denes, 2018, civilizacija, Menschlichkeit, hoh nivo računinena avdive. Civilizacija, nema više pojako civilizacija. Avdive računine, pučene civilizirime manušengo, vakerena civilizacija, isi amen but ho. E ki avdive niti isi amen asavki civilizacija. Den denes ko akana amare muslimanska thana, ko Afganistan, ki Saudijska Arabija, ko Pakistan, ko Irak, ko Iran, i javer, javer države, ma te navredinav, ma te vakerav. Den denes i džuvli nane la pravo ko keribe la. Uštilo o manuš, vakergja, akaja romni kergja zina, o manuša lile, vrden sar gazinge la, baren sar frdinge upral late. Cvije mudarge la, gotovo. Ama o hodža da po kefi kergja. Em po lafi da vakergja, hajde više. Završingja pi buti. De, akava i čačipe. Ova e vistina, ova ne izmislotica. Čitinen avdive ko novine. Šukir so iklilo akava Facebook. Jekh strana isi le pozitiv. Šukir so iklile akala YouTube-ja. Džanena li avdive koj meningja e Saudijska Arabija? Džanena li avdive koj angja, sar angja pa zaključok ki Saudijska Arabija te vozinen o džuvlja? Džanena li koj angja? O Facebook. O Facebook. Mangena pakjan, mangena ma pakjan. O Facebook. Eke adala so mudarena sine e džuvlen. Den dene odma, avdive o Facebookeskoro video tano but posigate nego li o vesti te adžikera ko 6 sati ili ko 8 sati te ikljola amenge. I dodeka te avol odova haberi dži ko televizija, ko Facebook već širingja pe. Primetingena akava? Nesave bukja so dikhaja ko Facebook, tajsatno dive ili to tajsatno dive, ikljovena ko televizija. Ha. Akava čačutni situacija amare džuvlensar so slučinela pe ko islamska thana, žalosno, ama dukavutno, ama me vakerava agjaar, i te dukal tu, ama vakeri pravdina. I kobori te ovol protiv tute, ajeti isi akalestar, i kobori pravdina te ovol protiv tute, tu palem vakeri pravdina. E pa me akava avdive, eke 11. oktombar, akava vakerava i pravdina. Den denes amare džuvlja, ko asavko način tane hem bikime, hem kaznime, hem iftire čhivge, hem mudarde, hem nema pravo na zborenje. Ko odola thana kaj so Kur'ani 100% ili 100% čitinela pe. Ko odola thana kaj so o namazi ulo glavno faktori odole državakoro. Me tumenge vakerava. Me akava me na. Yaşar Nuri Öztürk, setinena tumen akatar tari akaja hutba, angleder šov berš akava tumenge vakergjum. Dikhen, keren jekh anketa. Keren jekh anketa. O države kola glavno faktori pire državakoro kerge o namazi sar jekh glavno stubo, kaj tane? Em keren jekh anketa o države kola glavno faktori ko lengere države kerge o prvo ajeti ikre. Učin. Em dikhen i razlika akana. O države kaj so vakerge o namazi glavno faktori jekhe državakoro. Znači, o namazi i, sar te vakerav, stubo. Stubo e dineskoro, zaten isi akalestar hadisi, akava na negirinaja, ama treba za te haljoven ma. O prvo stubo, žalosno amare alimenge, žalinava amare alimen. A tumen panda poviše šaj greška halilem amen, amare alimen. So amenge ko pandž islamska šartija o prvo čhigele o namazi. A ko celokupno islamsko historija, o prvo farzi tano ikra bismi rabbikellezi halak. Uči. Ko islamsko šarti na čhivge amenge uči. Na čhivge uči. Halilen ma so mangava te vakera. O prvo ajeti tano učin, palo 13 berš avela i ekimu salat, kldin namaz, posle 13 godini. Prvo akava, 13 godini avela, znači prvo učinena, civilizirinena pe, posle namazi kldinena. Soske necivilizirimo narodo, soj leske namazi te kldinel? So ka kldinel namazi divo narodo? So te kldinel namazi? So te kldinav namazi ked me romnja, ki iftira čhivava. Ked biknava me romnja. Ked isi ma pazari. Halilen ma so? So namazi pomožinela tuke akana? Samo o, akalestar isi te kerav, ta te kerav. Ma te khuvav ki akaja tema. A? E akana o Allah adava vakerela. Zarem tumen mangena lakoro mehri te len čhivindor iftira, em javno gunahi kerindor, mangena odova li te keren? Save gunahkarija sien tumen. Save gunahkarija sien tumen. Hem javno gunahi kerindor, mangena odova so dingen palal li te len? Ha, palal li mangena odova te len? Sar šaj tumen lendar odova te len, ked tumen jekh jekhea zaedno dživdingen? Akana harica. Psihologija, emocija, akana i emocija kura. Akala problemija, ked avela, akana i emocija. Tak. Ked mangea gunahi te kere, akana i emocija. Ked mangea iftira te kere, akana neka kelel ti emocija. Ki iftira. Ama amende ki iftira i emocija tani nula. Ked trebela te delina o kher, me phralea, emocija tegani uništinaja, ama ked na delinaja o kher, emocije, rovaja, rovaja, rovaja. Ama ked delinaja o kher, emocija sa bistraja, togaš maraja amen, laja o satrija, e. Ki Šutka isi phral phralea, doveren sar jekh jekhe prastana bašo odova kher. Akana emocija, soj ki emocija, ko problemi neka avel i emocija. Mangea iftira te čhive ti romnja. Pa setin tu harica. Dživdingjan laja. Setin tu ko odola šuže momentija so tu laja dživdingjan. Dikhen akana, tumen šaj man greška halin. Emocija isi, phralalen. Emocija isi, paralelno ka džal e džandipa e emocija. I akana trapi emocija ka khuvel, soj, ama kaj emocija khuvel salde ko pravedna manuša, ko nepravedna manuša, ko nepismena. I zaten i pravdina za te anela trebela pismeno te ove. Učimo. Te na ove učimo, gotovo, geljan. Našti te procenine i situacija. E akana, akate kerela pe lafi tari iftira, iftira čhive, em Allah vakerela akana, ma čhiv iftira. Setin tu harica ki emocija. Setin tu ked laja dživdingjan. Setin tu ked la 5 berš, 10 berš, 20 berš. Setin tu ked oj tuke ko svako momenti sine. Sar tu akana la ki iftira čhive. Halinen ma. Akala ajeti, asavke ajeti. Eke o Kurani akava sikavela amen. O Kuraneskoro dini akava sikavela. Ama inšallah, jekh dive ka haljova akava Kurani. Te na halinem akava Kurani, vaj ta agjaar ka dža, jekh dini ka ovel amen, ja Arapengoro dini ka ovel, ja Koraengoro dini ka ovel amen, ja Bosancengoro, ja pa Čivanengoro dini. Sar so dikhava avdive, so slučinela pe amencar. Amen nane amen Kuraneskoro dini. Inšallah, halinen man akala dersija, ma te prodolžina, soske isi amen javer da buti, lillahi l-Fatiha.